Арҭ амшқәа рзы Оскар ҳтәыла дсасны даҭоуп, ишәаҩшәмыжьын ари ақәыргыламҭа. 2 сааҭк рыҩныҵҟа шәара ишәзыԥшызаауеит аччара, амцҳәара, алафҵара, абзиабара уҳәа акомедиа иамоу аҟазшьақәа зегьы. Я тебе должен что-то срочно сказать. Твоя дочь завела любовника. Я тоже. Что? Я тоже тебе должна что-то сказать. Афранцызтә драматург Клод Монье ипиесақәа рҟынтә зегь реиҳа иқәҿиаз ҳәа иԥхьаӡоу Оскар атәы ззымдыруа атеатр абзиабаҩцәа рахьтә аӡәгьы дыҟамзар ҟалап. Уи иалхны афильмгьы аԥырҵахьеит, уимоу аԥсшәахьгьы еиҭаганы Аԥснытәи ахәаԥшцәа иддырбахьеит. Ари аҩыза апиеса ҩаԥхьа ақәыргыламҭа алхра згәаӷьыз аурыс драматә театр атруппа ауп. Ақәыргыламҭа Оскар жәымшы рыла асценахь инагоуп. Аспектакль ақәыргыларазы Москвантәи иааԥхьаз арежиссиор Сергеи Ефремов уаанӡагьы иԥышәаҿы иҟан мышқәак рыла апиеса ақәыргылара. Аԥхьарбара ҟалаанӡа атеатр афоие аҿы имҩаԥгаз апресс-конференциаҿы Ефремов излазгәеиҭаз ала, аурыс драматә театр азгьы ас иаарласны аспектакль ақәыргылара аԥышәа ҿыцуп. Было весело и здорово, потому что команда вся настроена на работу, настроена на результат. Все получали от репетиций колоссальное удовольствие. Они проходили весело и здорово. Любой вызов, как, например, был с танцами, потому что изначально, когда задумывался спектакль, мы не думали, что будет такое количество танцев. Это вот прям как-то получилось, наверное, за дня три-четыре до моего приезда мы как-то: «А давайте позовём хореографа, потому что там есть что потанцевать». Мы работаем для того, чтобы не только культура Абхазии, театральная культура, искусство развивалось, но чтобы в обществе была здоровая атмосфера, потому что чем больше позитивных, ярких событий происходит в театре, тем лучше для морального климата в обществе. Афильм «Оскар» аҿы ихәмаруа афранцызтә комик Луи де Финес ихаҿсахьа ааирԥшуеит Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Џьамбул Жорданиа. Шьыжьымҭанк иара дыззыԥшымыз ахҭысқәа дрықәшәоит, убри нахыс иара изы ахынҭаҩынҭарақәа ирылагоит. Иԥҳа лхаҵацара, иԥарақәа рыӡра, амцҳәара уҳәа зегьы иара изеилахоит. Зны ицәыӡуа ичемодан еиҭа шәынтә аиҭныԥсахларақәа ирықәшәоит. Здесь стоял очень важный чемоданчик, в котором лежали бриллианты на 45 миллионов. Вы что смеетесь? Видите, моему мужу не до смеха. Тихо! Папуля! Тихо, я сказал, заткнись! Папуля, я только хотела сказать, что Бернадетта вернулась, принесла твой чемоданчик и забрала свой. Хактәны иҟалараны иҟан, аха ҩактәны иҟалар ҟаҳҵеит, Камеҭ аџьабаа ҳнарбеит. Ҳара ааԥсеит, аиаша шәасҳәап, 10 мш рыла ари аҩыза акомедиа ақәыргылара даара игәаӷьылацәан, аха ҳколлектив ҳазегьы абас ҳҽырӷәӷәаны, уахи-ҽни ҳмыцәа, ҳамтәа, акрымфа, акрымжә зҳәаз еиԥш, абас аус ҳауит. Иарбан спектакльзаалакгьы аӡыргара ҟалаанӡа мышк шагу аԥхьарбара мҩаԥыргоит ахәаԥшцәа рзы. Ганкахьала ари арежиссиор ақәыргыламҭа иагу-иабзоу инарбоит, актиорцәа аҵыхәтәантәи абжьгарақәа риҭоит, даргьы уи азхәыцха аамҭа роуеит, аспектакль аӡыргара амш азы атруппа қәҿиарала иқәгыларц азы. Послушай, почему твои родители так сюсюкаются? Ой, я им сказала, что жду ребёнка. От меня? Конечно, от тебя! От кого же ещё? Дахьсеиԥшқәа ыҟазаргьы ҟалап ароль инасыгӡоз Оскар. Иуадаҩуп акомедиа ахәмарра. Аԥхьаӡа акәны сыхәмаруеит, сгәы иаанагоит, иҵегь ирҵауланы Оскар ихы аирԥшратәы илшоит ҳәа. Ԥхьан исҳәон, ауаҩы игәаҟынӡа анагара, илаӷырӡ аашьҭра иаҳа имариоуп, мамзаргьы иарчра аасҭа. Ахәаԥшҩы дзырлахҿыхуа, агәалаҟазаара бзиа изҭо ақәыргыламҭа «Оскар» ибаразы аурыс драматә театр даҭаар илшоит жәабран 6-и 7-и рзы. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.